ala kana amũika ala mooaiwe nthĩnĩ wa maandamano ma mwaka wa 2024 ĩvindanĩ ya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ kana Finance Bill. Nĩnaũthokya, masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaelesya vuya mũnene wa silikalĩ nthĩnĩ wa maandamano ala mavangĩte kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ewete kana silikalĩ nĩyumĩte kũkomany'a na mĩao ũndũ vaĩlĩte. Aineena Murkomen easya kana mũvĩa wa DCI nũendee kũthũima Akenya ala maminĩte kũkũnwa livoti ta maendee kũvangĩthya na kũmakengethya Akenya kũtwaĩĩsya syĩko mbai mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Eweta silikalĩ ta ĩkwĩthĩwa yĩ ngũnũ mũno na ũla ũkwatĩkana ayũya kana kwananga malĩ nũkwĩthĩwa aikonanw'a na mĩao. Vatielye masaa mavũthũ maandamano ma kũlilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024. Thursday, as I've said, will be a normal business and school day. Silikalĩ kwĩsĩla minista wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩyaweta kana ve na ateti mekwenda kũtũmĩa maandamano asu kwĩyaka kĩũteti na nĩmavangĩthĩtye mbũlĩli sya kũete ithokoo. Aiweta kana silikalĩ nĩkũthĩnĩkĩa mũndũ w'onthe ũkũkwatĩkana na mavĩtyo. It is now clear through the intelligence report being pursued by the DCI that the same people who are actually pretending to tell people to stay away from the streets and from demonstrations are actively, as we speak, through their agents and themselves, mobilizing goons to come tomorrow to the streets so that they can get an opportunity to justify their statements and to try to blame the government. The government will deal decisively and in accordance with the law with any individuals or groups seeking to exploit legitimate protests to cause chaos, engage in looting, destroy property, disrupt businesses, or commit any other criminal acts. Ĩngĩ, Murkomen nĩwasya kana volisi makeeka kyonthe kĩ mĩao kũsesea andamani ala makeethĩa matwaĩsye mĩatĩanĩo kwa nzĩa ya mũuo, vamwe na ene nthĩ ala makeethĩwa matwaĩsye maũndũ moo na syana sya sukulu. The government respects the constitutional rights of all Kenyans to peacefully assemble for whatever reason on any day. Police are therefore ready to provide security and guide the protesters tomorrow according to their requests. We call upon all organizers and participants to conduct their demonstrations within the bounds of the law, ensuring they remain peaceful and unarmed. Ĩngĩ, Murkomen nĩwenda ala mekwĩkonia na mĩatĩanĩo ĩsu maĩkĩĩthye nĩmatumany'a mũuo, aimathuthya mekatete ũthengeanĩa na mbũlĩli. We expect that members of the public, including protesters, will not wait for the police to make their security and safety choices. Even if you are a peaceful protester and find yourself in the middle of goons and criminals, it is advisable that you make the right decision by disassociating yourself from this company. This will make it easier for the police to enforce the law. Kavindanĩ kau, Murkomen nĩwatũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe maiweta kana silikalĩ nĩkũkwata mbau ikundi sya mbũlĩli na imamai ila syĩthĩĩtwe iinyamaasya ene nthĩ. We have also noted with concern unfortunate utterances by some leaders, including from the religious society, inciting members of the public by insinuating that the government in any way supports goons and criminals. The government of Kenya does not condone or work with goons or criminals. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kavindanĩ kaa silikalĩ ĩendee kũkwatĩĩa kana maandamano ala mavaniwe kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ti metĩkĩlye kĩ-mĩao. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwavũthĩĩsye ndeto isu ayasya kana maandamano ta metĩkĩlye kĩ-katiba, na no nginya Akenya, na mũno amũika, manewe mwanya wa kũlilikana anyanyae ala mooaiwe maandamanonĩ ma mwaka wa 2024. Aineenea kũya Kibwezi West, kaũntĩnĩ ya Makueni, kavindanĩ kala ĩvikĩte kũnengane ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũtandĩthya Stephen Ngei, Kalonzo nĩwaelesya kana silikalĩ yĩ na mũvango wa kũtũmĩa mbũlĩli kũlikĩlĩla maandamano ma ũmũnthĩ, aiweta kana inspector wa volisi akethĩwa aĩle kũsũngĩa kumana na syĩko nthũku ila syũkũsĩĩwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ben Mũsaũ na maũvoo asu. Kũu silikalĩ ĩendee na kũthingĩlĩla maandamano ma mũthenyanĩ wa kana ti metĩkĩlye. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwavũthĩĩsye ĩtambya yĩĩ, aiweta maandamano nĩ haki ya katiba, na no nginya Akenya, na mũno mũno amũika, manewe mwanya wa kũmalilikana anyanyae ala mowaiwe mwakanĩ wa 2024 na mwakanĩ mũthelu. Ni lazima tukumbuke hawa vijana. Tukikumbuka hawa vijana, ni lazima tukumbushe hii serikali kwamba ni haki ya kikatiba kufanya maandamano ya amani. Kwa hivyo, lakini hakuna ambaye anaweza kuzuilia vijana kufanya haki yao. Aineenea kũũya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua kavindanĩ ka kũmeta na mũsyĩ wa atũtia Stephen Ngei na mũka wake, na ala manatiiwe nĩ thayũ kumana na mbanga nthũku ya lelũnĩ kĩsionĩ kya Kiboko, nĩwaweta silikalĩ ta ĩna mũvango wa kũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a maandamano aya, aimwenda inspector wa volisi kũkua mũio wa wasyo ũla ũkaumĩla maandamanonĩ aya. Vikundi vime tayari patiwa pesa na mamlaka na majukumu. Kwanza wataingia kwa mitaa usiku, ndio waende wavunje vunje mali na maduka na kufanya mambo haya na kulaumu sio tu vijana hawa, bali pia viongozi wa alternative government. We also want Inspector General of Police together with his team wajue they will be held personally liable for continuing to kill innocent Kenyans. Kalonzo, ũla ũkũweta matukũ 25 ma mwei wa thanthatũ, waĩlĩtwe kũtw'ĩkĩthw'a mũthenya ũte wa wĩa wa kũmalilikana ala maaisye mathayũ na kũũmĩa, na mũvango wa kũmaĩva waĩlĩte atĩanĩa na kũkwatwa na kũsikatwa kwa maovisaa ma volisi ala makoniw'e na kĩĩ. Tarehe 25 mwezi Juni kila mwaka iwe ni siku ya kuadhimisha mashujaa wetu hawa, kama vile tulikuwa na mashujaa ambao walituletea uhuru hii, kina Dedan Kimathi na wenzao walikomboa nchi hii kwa damu. Wao pia walikomboa damu hii ya nchi hii kwa damu yao, kusema tunataka nchi tofauti. Nyinyi mnatuharibia nchi na overtaxation na wizi kila mahali, kila mahali. Anataka hiyo iwe iidhinishwe kama public holiday. Mimi kwa upande wa Patriotic Front tumesema wazi, WPF, tumesema tukichukua mamlaka, hii itakuwa public holiday, because they're also saying itakuwa pia kuwe na monument ambayo itaezekwa kwa ukumbusho wa vijana hawa, kama ile monument moja ya Dedan Kimathi on Kimathi Street. O ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President Ruto kwa kwenda kũtũmĩa nzĩa sya mĩkato kũmaĩva ala makwatie mbanga kumana na maandamano aya. Huku wakilipa hiyo ridhaa, kumbukeni watoto walipelekwa na kuwa charged with terrorism. Bwana Ruto mwenyewe wakati alikuwa anavunjilia mbali, akivunjilia mbali cabinet yake, baraza la mawaziri, aliwaita materrorist. Sasa yeye ndio huyo anaenda kulipa ridhaa wale aliwaita materrorist. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Kitonga Manzo, nĩwamenda Akenya kwĩyumĩlya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo nũndũ nĩ aki yoo. Manzo aneenie ũu kavindanĩ kala evikĩte nthĩnĩ wa ũmbano wa kĩla mwaka wa kĩkundi kĩmwe kya ene nthĩ kũya Kalawa Mbooni, vala ũtũlile mũtĩ President Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũemetwe nĩ kũkitana na syĩko sya amũika kũtekwa nyara, o ũndũ ũmwe na kũowa na kũtia mĩsyĩ mingĩ ĩte na aki nũndũ wa kwasya endwa moo. Ĩngĩ Manzo nĩwatete atongoi ma ũvinzani aiweta kana me na ũtonyi wa kũtongoesya Kenya na kũete ũalyũku. Titus Makau nĩ mwandĩki witũ. Aineena avikĩte nthĩnĩ wa ũmbano wa kĩla mwaka wa kĩkundi kĩmwe kya kũkĩlany'a kũya Kalawa Mbooni, Manzo nĩwamenda ene nthĩ kumĩla kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo kũmalilikana Akenya ala makw'ĩĩe maandamanonĩ ma mwakanĩ wa 2024 maileana na Finance Bill nũndũ nĩ aki yoo. Wananchi wataandamana kwa amani kulingana na katiba. Wao ndio waharibu wakati wanafyatua risasi na wanaanza kusumbua wananchi. Watu wamesema wanataka haki kwanza. Wanataka yule mtu aliua Rex Masai ashikwe kwanza, apelekwe kotini. Ongi Manzo nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũemetwe nĩ kũkitana na syĩko sya amũika kũteka ũnyala o ũndũ ũmwe na kũawa na kũtia mĩsyĩ mingĩ na kĩũyũ o ũndũ ũmwe na kũkosa aki. Nũndũ wa kwasya endwa moo vala wamũlũnga President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta wĩthĩĩtwe ayathana mawatho mate ma kwĩanĩa, kũtwaĩĩsya mĩlati ĩtathela, o ũndũ ũmwe na ũtũmĩi mũthũku wa mbesa sya mwene nthĩ. Kwa hivyo watoto wameuawa wengi, wakapotea wengi. Hiyo machozi ya wamama wa Kenya iwe nyingi kama mto Athi, 2027 ipeleke Ruto mpaka kwa bahari. Wamama wamehangaika, Wakenya wamehangaika. Kuna haja gani ya kutengeneza manyumba kama umeua wale watalala kwa nyumba? Kuna haja gani ya kutengeneza barabara kama umeua wale wataitumia? Ile kitu Ruto alipochukua uongozi amefanya, na ndio naona huku hakuna mabarabara. Kwanza pesa ya mgao wa county anaweka kidogo na anachelewesha, ndio naona mabarabara hakuna. Ile ingine amefanya, amewachana na Thoke Dam, project zote zimekwama, ameanzisha zingine mpya na yote imekwama. Pesa yote wanatumia kusafiri ng'ambo, ile ingine anatumia kuzunguka nchi. Huhitaji kwenda na kila misa na kila mtu Kirinyaga kama vile ulienda jana, na hujapeleka hiyo 2 billion, umeenda kupiga mastori na hakuna kitu. Wakenya wamechoka na uongo, kweli urongo? Ongi Manzo nĩwatetea ũvingani aiweta kana ũvingani wĩna ũtonyi wa kũtongoesya Kenya na kũete mawalyũku. Ũũ yũka ĩtina wa ũneenany'a kũkonia ũtongoi na silikalĩ kũtetea aki sya ene nthĩ kwĩthĩwa ũendee vaa nthĩ ya Kenya. Kalonzo yuko tayari. Hii ni wakati wake. Serikali ambayo inahitajika, inatakikana kama ile ya Kibaki. Serikali ya mzee, serikali ya mzazi, mtu ambaye anaelewa nchi, mtu ambaye anaelewa na wananchi, mtu ambaye amehudumia watu na anajua kazi. Awache matusi kwa Kalonzo. Kalonzo ako na Masters of Law na ni senior counsel. Huyo ni mtu mwerevu ama ni mjinga? Ndi ripoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma Kalawa. Mavangĩtwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ũvathũkanu na mĩao nũndũ maovisaa ma volisi mainamanyĩthw'a ĩũlũ wamo. Ũu nĩ kwĩanana na komanda wa volisi Isa Mahmud, vala ũkũkũlya asyai kũmakany'a amũika kũtwaĩĩsya maandamano ala matonya kũete wasyo. Kavindanĩ kau mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga nĩwakũlya kwĩthĩwe na mũuo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na vala atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza na ĩla ya oyu ĩkwete mbau President Ruto maweta kana mathĩkonĩa maandamanonĩ asu. Mwaka mweũ na ilivoti. Myaka ĩlĩ ĩtina wa amũika kumĩla malelũnĩ na kũandamana maileana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ, ene nthĩ mekwatĩw'e kũtwaĩĩsya maulilikano isionĩ kĩvathũkany'o maimalilikana ala matiiwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa maandamano asu. Atongoi na ene nthĩ maendee na kunya mawoni moo kwelekela mũthenya ũũ, na ũla ũkwĩsikĩwa kwĩthĩwa na ithokoo, na vala mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga wakũlya ene nthĩ na ala mekonia nthĩnĩ wa maandamano aa kũĩkĩĩthya kana nĩmatumany'a mũuo. Let us use Article 37 of our constitution to demonstrate peacefully, and when you go out to demonstrate, don't deny other people who are not demonstrating with you their freedoms also to do other things which they are doing. Don't carry rungus. Don't carry knives. Don't carry machetes. Don't carry pangas. Amwe ma ene nthĩ na ala meũleana na ũtongoi wa President William Ruto yu meweta kana maandamano methĩĩtwe maitwaĩw'a ma mũuo, ĩndĩ mailikĩlwa nĩ mbũlĩli ila yu itw'ĩkĩte mũinyũ mũnene kwa mũuo wa ene nthĩ, na vala maweta kana kĩĩ kĩthĩĩtwe kyothotheetwe nĩ maũmũ ma mĩkalĩle. Siku hizi tunaogopa hata kwenda mikesha. Tunaogopa hata kwenda semina. Tunaogopa hata kuwa na mkutano wa kuombea makanisa zetu, sababu hatujui goons zitatokea wapi. Kwa hivyo tunaomba serikali ikomeze vikundi za goons. Boda mafuta iko juu, kuna pia watu wanaumia sababu ya ukosefu wa kazi vijana. Lakini president wetu, vile uliahidi utasaidia mahasla, vijana, wamama mboga, mtengeneze. Mkishatengeneza na amani ikuwe. Amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza nĩmatangaasa kana isio ila maumĩte kũyĩthĩwa kũikũsĩĩwa maandamano. That we want to urge our people to stay back, to stay back. And we want them to stay back. We hope that they will stay back and that they will not be able to come out and listen to those selfish leaders. One of the leaders who's called up our people to come out is James Orengo, the governor of Siaya. This is not our war. And I request and urge our people to stay away from tomorrow's protest. I'm from Migori County, the entire southern Nyanza, where Homa Bay and Migori is. And I want to promise here today, in our own backyard, you will not see any protest. Maovisaa ma volisi kuma kauntinĩ ya Ilovi matongoew'e nĩ Nairobi Commander Isa Muhamud nĩmawetaa kana maũndũ mekwatĩw'a kũendeea ta tene kauntinĩ ĩno ya Ilovi, nũndũ vai kĩmanyĩthya o na kĩmwe kya maandamano kĩneevikĩa maovisaa ma volisi. I want to tell Kenyans that we have not received any formal notification from any quarters in all the police stations within Nairobi and the neighboring counties. That means we are not aware of anything. So I appeal to the parents to restrain their children from coming to town and doing unlawful activities. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta Mwaka Mweũ. Atandĩthya sokonĩ wa Thika, kauntinĩ ya Kiambu, nĩmakũlilw'e mevetangane na mĩatĩanĩo ĩla ĩkwĩthĩwa ĩtwaiwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ya kũlilikana ene nthĩ ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya kũleana na kĩnandũ kya mwaka wa 2024, nĩ kana kwĩsũvĩana na wanango na kũĩwa kwa viasala syoo. Mwene kĩvĩla wa kyama kya atandĩthya Thika, Alfred Wanyoike, easya kana ĩtina wa kũneenany'a na atandĩthya asu, nĩmew'anie kana vai kũthi kana kũvingũa viasala ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ĩla ĩkwĩsilw'a no yĩete wasyo mũnene na wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ. Carol Mũnyoki nũkũelesya. Mĩatĩanĩo ĩĩ na ĩla ĩvanĩĩwe kũtwaĩĩswa mũthenyanĩ wa ũnĩ vaa nthĩ ya Kenya, ĩsilĩlw'a kana nĩtonya kũete wanangĩko mũnene wa malĩ na kwanangwa kwa viasala, vala mwene kĩvĩla wa kyama kya atandĩthya ala matwaĩĩsyaa viasala syoo sokonĩ wa Thika, ũla wĩ kauntinĩ ya Kiambu, Alfred Wanyoike, umya wĩtano kũla kwĩ atandĩthya sokonĩ ũsu mekatate kwĩyumĩlya kana kũtwaĩĩsya viasala syoo mũthenya wa mĩatĩanĩo nĩ kana mekese kũtala wasyo ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩsu. We have discussed with our members and we have agreed for the safety of our people and our businesses, we will keep distance and we will set aside that day to watch. And we are telling our business people, please, better be safe than sorry. So please try to keep off the demonstrations, keep yourself safe, keep your business safe, and if possible, please just keep off. O ĩngĩ, Wanyoike nĩwaweta kana o na kũtw'ĩka mĩatĩanĩo nĩyĩtĩkĩlĩtw'e nthĩnĩ wa kativa ka Kenya, nĩkwĩthĩĩte kũikũsĩĩwa mbũlĩli ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ mekũatĩanĩa ila sitwaĩĩsyaa ũng'ei wa viasala syene na kũmatia atandĩthya mũisyonĩ mũnene. So that you don't encounter the goons, you don't encounter demonstrations or looters. We better lose that one day than lose all our businesses. The security organs have actually assured us that they are ready and very much aware. But we always say security starts with you, and the security people cannot be everywhere. So to assist our security organs, we're also saying, telling our people, be safe, be alert, keep off. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ Sammy Onyango, ũla ũkethĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Ruiru, vala wamakũlya ene nthĩ meteele ũnyuvani wũkĩte wa mwaka wa 2027 makũnĩe kula atongoi ala aseo na kũmang'uthũla ala mateũtethya wĩa kwa mwene nthĩ wa Kenya. Tunaomba kwa siku la kesho tuwe werevu sisi kama Wakenya. Hakuna haja ya kujitokeza barabarani kuenda kufanya demonstration tena tupoteze maisha. Ni muhimu kwa wale ambayo wamepanga maovu, serikali iweze kuwaona na iwachukulie hatua. O kavindanĩ kau, Akenya nĩmakũlw'a matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo. Lakini wacha usikuje kuharibu biashara ya mtu ukisema umekuja kuandamana, kumbe nia ni wizi na kupora mali ya watu. Wanabiashara wa Ruiru, hatutakubali hiyo kwa sababu tutalinda mali yetu. Lakini ni haki kuja uandamane, kuja upiganie haki yako, lakini usiguze kitu cha mtu ama uharibu biashara ya mtu. Tafadhali tulinde nchi yetu na tukuwe na vurugu, tukuwe tu na amani. Ningeomba kesho tukuwe na utulivu. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV nĩ Caro wa Mũnyoki. Twĩtaanĩsya na maũvoo ma mĩatĩanĩo ya mũthenya wa ũmũnthĩ na kũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe, eelesya kana mũaanĩko ũla ũtwĩe vo katĩkatĩ wa ũvonge wa executive na mbunge ya kaunti ya Kitui ũkonĩa budget ya mautĩĩo nĩwathĩnĩkĩwa. Ĩtina wa ũmbano ũla watwaiwe nĩ spika wa mbunge ya kaunti ĩsu Kevin Kinengo, mũaanĩko ũsu ũiwetwa ta ũseleetye maũthũkũmi ma vata ma kaunti na mĩlati ya maendeeo, vala Ngavana Malombe aineena kũweta kana ngalĩko syelĩ ta syavikĩa wĩw'ano, budget ĩsu ĩendee ũseũvw'a nĩ mbunge nĩ kana ĩvĩtũkĩthw'e. Onesmus Kyalo na maũvoo. Yu ngusanĩsyo na mĩkũlũmangano katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui wenda ũkongama kumana na makwatĩanĩo ma kĩũthũkũmi katĩ wa ũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Ũu waumbũlwa nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kavindanĩ kala wethĩa na kyathĩ kya kũvingũa mũtandao wa kwona mĩradi ĩla ĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kuma silikalĩ sya mĩtiũko syambĩĩsya kyathĩ kĩla kyatũwa nza wa ovisi wake. Vala Malombe waweta kana ĩtina wa vyũvĩ kũkĩla kũkonya kĩlĩngĩsĩ kya kũũngamwa kũneenanĩsya na kũvĩtũkĩthw'a kwa bajeti ya mautĩĩo ĩla ũnavikĩtye mbungenĩ ĩsu ya kaunti ya Kitui na kũkĩlya vyũvĩ ũteti katĩ wa amemba ma mbunge ĩsu ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ. Malombe nĩwaweta kana nĩmethĩwe na syĩkalo na kũneena na ũtongoi wa mbunge ĩsu na ũwenda ũthũkũmi wa ngwatanĩo yu ũkakũsĩĩwa kũendeea na mbee. Ĩvinda yĩu still maũndũ ma budget menaĩ manamba kũkwamw'a. For information, nĩmweew'a MCAs iweta maũndũ asu nĩtũkwamũie. Thank you. Maũndũ ma budget yu nĩmakwatĩthye nzĩa. Nĩmweew'a MCAs nĩmo masiasya na mevĩtũkĩthya budget ĩla yauma executive. Maasya nĩmaendee nayo, o na yu ve o timu ĩtanoka vano, speaker evo, maendee kũminũkĩlya maũndũ asu nĩ kana ũnĩ kwananĩsya na ũndũ maelesya na ũndũ ĩnaeleetw'e. Twĩvika ũnĩ ti Alamisi, twĩvika wĩoo ũu, ũkesa kwĩthĩa supplementary budget na mbesa isu namũtavya sya donors na ingĩ nĩsyalika katika budget. Malombe nĩwaweta kana budget ĩsu ya mautĩĩo yu nĩkwĩthĩa ĩivĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya kaunti ya Kitui ĩtina wa kwĩthĩa vethĩwe na ũneenany'a na ũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui vala ũkũweta kana ena mũĩkĩĩo silikalĩ wake nũũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Kitui wakwata budget ĩsu vamwe na ĩla ĩngĩ nene na ĩla mavanĩĩte kũthi kũmĩvangĩa na kũmĩneenanĩsya wiki twathi. Vai kĩndũ chochote kyaĩlĩte kumĩla na andũ makyenda kũkĩtatũa makekala nthĩ makaema ũkwatĩanĩsya. Na wiki ũya, kĩu kĩnaneenwa, lakini eka nĩkĩwete vaa nũndũ ĩtũnakĩwetie. Na wiki ũya ũkĩte nĩtũkaenda Mũtomo, twĩkale vo matukũ maana ũndũ mũna, twĩtũngĩanĩa mĩtwe, tũlainĩsye budget ĩla main. Nĩmwew'a? Na nĩkũthela. Nĩmwew'a? Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũveani wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Onesmus Kuyu, easya mũlati wa kĩw'ũ kuma NYS kũthi Matuu na mawĩthyũlũlũko, na ũla ũvingũiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ mũlati wa ngwatanĩo katĩkatĩ wa silikalĩ nene na ĩla ya kaunti. Kuyu easya mũlati ũũ nĩ silikalĩ ya kaunti yanenganie lingĩlĩa yaw'o kũendeea na silikalĩ ya kaunti ndĩna thĩna naw'o, kwoou aitũla mũtĩ ala mekwenda kũlikya ũteti nthĩnĩ wa mĩlati ya maendeeo. Ben Mũsaũ nĩ mwandĩki witũ. Mũlati ũyũ na ũla intake yaw'o nĩ NYS Yatta na umĩte kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Thika, nĩ mũlati ũla wĩkwatĩw'a ũtũmĩa milioni 811 na kũnyaĩĩkya kĩw'ũ isionĩ sya Kĩthimani, Sofia, Ndalani na Matuu. Minista mũveani wa kĩw'ũ silikalĩnĩ nene Eric Mũraithi Mũgaa, ĩtina wa kũtambũka kĩsionĩ kya intake NYS na kwĩthĩa mũlati ũla waakawa na wakwamie wambĩĩie kwomboa, nĩwatalany'a ngalama nene, na vala waumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene kandalasi na mainjinia onthe kũthũkũma wĩa ũndũ vaĩlĩte vate kwananga mbesa sya mwene nthĩ. The ministry will not tolerate any non-shoddy work. You have to work within the specifications. Kama leo nimetoka kule nimeangalia angalia, na umeona tumejibizana kwa kweli, kwa sababu the guarantee, value for money, quality of work ndio inahakikisha kwamba huu mfereji unakuja Matuu utadumu miaka zaidi ya 30, 40. And this is a wake up call to our contractors, kila mahali mko. Sisi tuko tayari kuja nyanjani. Our consultants, tafadhali, do not let the people of Kenya down. Mũmbunge wa Yatta Robert Ngui Basil eweta ũũ nĩ mũlati wa kĩhistoria nĩkwĩthĩwa Ũkamba kwĩthĩĩtwe na mwoo wa kĩw'ũ, na mũno mũno vaa Matuu. Aiweta kĩw'ũ kĩĩ ta kĩũmavikĩa ene nthĩ kĩ kĩtheu na kũtethya nginya nzyawa syũkĩte, kwoou aisende isio ila ingĩ kwĩtha na wũmĩĩsyo na ũthũkũmi wake. And actually, the most fortunate thing about this project is that we are talking of treated water that will be distributed to my people, starting from Kithimani, Sofia, Ndalani, and Matuu. Behind where we are talking at, you can see there are two water towers. These mega water tanks will ensure from one season to another season, my people get clean water. I want to underscore clean water, and my concern is to serve my people. So this is one of a very historical project that will be remembered for many years to come. It's going to serve the current and the future generations. And I must say, as a member of parliament, and I've stated over the time, that myself is not politics, but is my main concern is to work. You know, thousands of households. By saying so, these are three wards which are going to benefit from this water project. We have Kithimani ward, which we are approximating almost 2,000 households are going to benefit from water point at Kithimani. And then Matuu, which is one of the populous town we have, we are making an estimate of about 3,000 households that are going to benefit from such. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma va kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ isionĩ sya Yatta na mũno Matuu, Kithimani, Sofia, Ndalani na Matuu nĩmeũtetheka na mũlati wa kĩw'ũ kuma ũsĩnĩ wa Thika, mũlati ũla ũtũmĩa milioni 811. Maineenete na kũvingũa mũlati ũsu, minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩ nene Eric Mugaa nũmie ũkany'o mũvyũ kwĩ ene kandarasi ala meũthũkũma wĩa mũthũku, ayenda mathũkũme Akenya wĩa mũseo na kũtũnga lata wa mbesa sya mwene nthĩ. Mũmbunge wa Yatta eweta ũũ nĩ mũlati wa kĩhistoria nĩkwĩthĩwa Ũkamba kwĩthĩĩtwe na mwoo wa kĩw'ũ, eweta kĩw'ũ kĩĩ kĩĩthwa kĩtheu kya kũtethya nginya nzyawa syũkĩte. Aisye enda isio ila ingĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na ũthũkũmi wake. Na yĩka the large water, the bulky water infrastructures, na ĩ hand over kwa the water service providers sya county, nĩ kana ite kĩw'ũ na i manage. O ĩngĩ, eweta mũlati ũyũ nĩ silikalĩ ya kaunti yanenganie lingilia yaw'o kũendeea, na silikalĩ ya kaunti ndĩna thĩna na kĩu. County is involved. We are the beneficiaries. We are the ones to take over the project. So we are involved. O yuyu, governor is interested in development. We are also seeing the national government is interested in development. The few people ala matathũkũma make panic. We understand there are some people who are panicking. You can already see. Na nyenda kwasya syĩndũ itwene ti syĩndũ ngeni. Interested in development and serving mwananchi. Hiyo ingine hatutaki. Kũyũ nĩwatũla mũtĩ andũ ala meenda kũlikya ũteti kana kwĩkũna kĩthũi na mĩlati ya maendeeo, aimenda ateti kwĩthukĩĩsya ũndũ mwene nthĩ ũkũweta. In short, kwa wanasiasa, between oyu na mwai wa katatũ, it is all about development. Nĩla lap ya mũthya. Ala me panic, maekane na panic. Moke mavĩĩsye andũ mwai wa katatũ, kwambĩĩa mamatavya kĩla meekie. Nũndũ kĩla ngwenda ũweta, amwe meũka methĩa ground yoo yĩ mbũmũ, maikaũfeinenga, maithatĩa andũ, yĩthĩa kũyĩkalĩka, maikwatĩsya andũ. Kwoou ona nzũkĩ itathama na itwa. Kama ground yako ni mbaya, ni mbaya. Kũtinda tũithatanĩa mana, ground ya ũshift, ya ũshift. Na meli yasonga, yasonga. Ũkamba ve ũndũ ĩkũneena, nĩyĩemie, nĩ kũneena, ve ũndũ ĩkũneena. Soma siasa sya matukũ aa. Soma siasa na tuache maneno mingi ya kusumbuana vathei. Voters understand who is supposed to do what. Yeah, so kila mũndũ nakinye laini yake, na tuyeko ala me panic, maeke panic. You still have the time ya ũkũseũvya ground, kana ya pala waĩ ũkasyoka. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, tũkethĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.